Donc, petite explication pour faire un booléen dans Blender. Donc là, j'ai trois formes à intégrer dans le fond. Alors, pour voir clair, je vais prendre la première forme, je vais aller dans les paramètres ici de l'objet et je vais descendre dans le viewport display et je vais le display as wire. Comme ça, je le vois en wireframe et je peux voir si le booléen fonctionne ou pas. Je fais la même chose avec le deuxième objet, je le mets en wire. Le troisième objet, je le mets en wire. Attention que le troisième objet doit impérativement être complètement fermé pour que ça fonctionne. Donc je rentre en mode édition, je prends le bord qui est ouvert, on voit qu'il est ouvert, j'extrude, je scale, je prends les points, j'appuie sur M et je merge les points à center. Comme ça, j'ai un objet complètement fermé. Quand tout est terminé, je prends la forme que je dois travailler, je viens dans les modificateurs, je prends un booléen et je sélectionne le booléen est OK à l'arrière. Je crée un nouveau booléen et je prends la seconde forme, le cylindre. Je crée un troisième booléen et je prends la troisième forme. Voilà. Et quand c'est fait, j'applique les booléens en cascade. Le premier, le deuxième, le troisième. Je peux maintenant sélectionner ces objets-là et les supprimer. Je peux reprendre mon objet de base que j'avais gardé pour en référence et je peux le remettre dedans. Voilà.